Wel, y nofa yma am byth, ie, cos mae'r ffocin cefn fi fel, ie, dwi'n hwnna. Ie? So Carl Tango nath hwnna i fi, fatha der, cos oedd o'n meddwl sy'n hilarious o'n i'n cael tramp stamp. A hwnna ydy tattoo mae painful dwi wedi gael yn bywyd fi. A nes i ddeud, pryd nes i dechrau noddfa, oedd o'n mynd i Bangor, Cardiff, London, New York. A dwi dal am wneud hynna cyn fi farw, dwi'n meddwl. Wel, jyst un gig Cardiff, un gig yn London, un gig New York. Wedyn Rio de Janeiro, lle. Iawn. Enw fi di Llyr Alun Jones. Dwi'n dod o Sling a dwi'n neud bach o celf ffyddiau. O'n i'n cael F a E's yn Cymraeg a bethau. A wedyn ges i B yn celf, so o'n eitha... Dwi'n meddwl ignorio B na, ia, so well i mynd am y B na ni. A wedyn... Ai, wedi mynd o fyna basically. A... Nes i penderfynu yn Art Foundation a hwnna oedd y beth gorau nes i yn fy mwyd. Ti'n dod i cyfarfod llwyth o bobl dros Gwynedd i gyd, a wedyn... Ti'n cael ysbrydoli neu pethau wahanol, ti'n cael trio allan pethau, a wedyn diwedd y blwyddyn ti'n cael neud exhibition dyn, a wedyn... Os yw rhywbeth really fulfilling i ni. Dwi'n meddwl nes i penderfynu pryn o'n i'n 5 oed o'n eisiau bod yn artist fatha Neil Buchanan off Heart Attack, ond wedyn dyna... So ni'n gael fan yn artist wan achos chi'n gael rhai bobl sy'n artist, a wedyn maen nhw'n neud crafft, a maen nhw'n gael yn artist. Wel, mae yna gwahanol fathi o gelf sy'n gallu cael effeithio wahanol ar gwahanol llefydd. Mae dadi wedi gwneud mural am mental health, oedd o'n dweud don't be afraid to ask for help. Oedd fatha wedi cael positive impact fel o. Wedyn, efo cyffin, lle caffi dwi'n weithio yn, mae yna organs dwi'n weithio yna, di wneud mural o 2 draig, a wedyn mae yna photo op opportunity i chdi gael draig bach a draig mawr. Dwi'n chi'n gweld y positif o bobl eisiau tynnu llun o flaen rhyw mural a fatha bod yn involved. So dwi'n weithiau sy'n trio profocio, ond weithiau dwi'n licio neud pethau neis. Wel, y darn mwyaf ffynnu, wel, dim o ran quality gorau, ond dwi'n meddwl darn gorau o'n i wedi gwneud oedd efo workshop efo Rodri Owen a Vista. Oedden ni'n gael fatha, neud rhywbeth oedd yn isio i dodran oedd Rodri Owen di neud. Nes i ddod o Bwyall lle bod i'n mynd i'r workshop ma, a wedyn efo'r grŵp nath i ddeceidio chwalu'r object yma, a wedyn troi mewn i cadar Steddfod, a wedyn nath ni'n llosgi fo. Wedyn nath ni alw fo Prince George's Throne Viva Grenfell, a wedyn nath hwnna gael ei twrio rownd Cymru i gyd, a wedyn oedd yn y Steddfod, a gyda ni cont bach ar y top. Yn y reaction gallery yn dweud, oh, he's just trying to be offensive, blah blah blah. A ni sydd, sut ti'n fod mwy offended o Grenfell na rhyw darn bach shit o gelf. Provocative art, i fi, mae fatha, os ti'n defnyddio 2 rhywbeth hollol wahanol, a wedyn mae'r fatha'r combination o pethau wahanol yn neud o yn provocative. So chdi'n cael Barbie doll a Prince Andrew. Mae hynna'n reit provocative fel ar, jyst ar y camera sydd o'n di. Dwi wedi bod yn neud t-shirts Nid Oes Tory yn y Chris di hwn. O'n i'n meddwl amdano fo wrth gwleidyddol, o'n i jyst yn meddwl, o, mae'r t-shirts yna reit fyny. Un o'r reactions hefyd i'r t-shirts oedd Ben Segur di gwisgo i Fika. Oedd rhywun wedi cwyno ar Twitter am bod mae Hans yn funded by S4C, sy'n funded by BBC, sy'n fod yn impartial. A dwi'n gorfod mynd trwy bydd i llwyth o bobl yn siŵr i I'm gonna go on lawr cos mae'n impartial. A just t-shirts do! A os mae'n disagree efo fi'n o faint, cyfyn i So ni wedi cymryd lle dros Cobrec drosodd, a o'n i wedi bod yn ei celf fan y 3 mis fyd, oedden ni wedi cael art exhibition yna, fatha agoriad efo music live yn y bar yna. O'na ogyn drws nesaf, oedd o'n dweud sa'n helpu fi, a nath o dweud sa'n sortio temporary license fi efo'n noson, mewn y mis cyn iddo. So o'n i wedi meddwl, dwi'n gwybod poen yn hyn, oedd y boi ddeitha fi ar drwyd cyn agor, o, dwi wedi sortio'r license na'n byd sti. A o'n i dweud, na, ffocin yn agor, ie, nath ni gael 3 bandar, a yn nesaf 10 gloch efo'r cops yn mewn, yn cael bod yn lawr, cos o'n i'n meddwl license.
mewn shit basically, ond wedyn nath y dad oedd allan, nath i fatha gynnwch chi record legal allan o. O'n i wedi dechrau y pube, wedyn nes i recordio'n bach, wedyn pas deill ar efo, wedyn 3 o'r doedd. Ai, so just y record legal di wan. Ella un diwrnod pan dwi i heneiddio yn bach ar y pen mwy gall na i dechrau meddwl mynd eto. Dwi'n meddwl y pwynt ylfa a'r pwynt di dal ydy fod yn alternative. Dwi eisiau sylwi trwy bobl eraill bod yr eglu, mae'n cymryd amser hir i pethau gael i ryddhau y pethau fel yna. A dwi'n meddwl y DIY ethos dio, o jyst neud o dy hun, yn lle mynd i studios, yn rhywbeth well am bod yn control o beth ti'n neud dy hun, yn lle gyrru fe ffwrdd a ddisgwyl. Os dwi eisiau releasio canian, dwi eisiau releasio fe sydd dwi eisiau fo swnio. Be sy'n nesa i fi ydy, dwi eisiau eich canolbwyntio mwy o'r printmaking yn bach a neud bach mwy o paintio figurative. A trio defnyddio mwy o pensel i sketcho mwy. Dwi'n sketcho digon ar hynny. Dwi'n fan, dwi'n licio cael gwledyddol, ond dwi'n eich dall mae'n mynd yn boring os i just mond mynd i politics. Dyna pam dwi'n licio gwneud lluniau lliwgar weithiau.